Haleluya. Ya, olea tātou amatatu si tātou pese. Tātou whasolo to ilo lei vai ngor tātou proklame ni fiafi. Eta eo sengi leva veo eleva malama. Eta la lele mo oe. Eta la lele mo au. O Miriam Maria le makatara. Eta la lele mo oe. Eta la lele mo au. O fa'atawina me abanoni e asia ile tunamau. Eta la lele mo oe. Eta la lele mo au. Waila le tunamau abanoa. Wale oia itoe oia nala eya. Wale oine oia e uata soi fuamai. Eta la lele mo oe. Eta la lele mo au. Walomo mai le tala uato e soi fua Yesu. Eta la le file mo. Anomo me angelu. Olo ai missionary natala ina osina. Eta la lele mo oe. Eta la lele mo au. Wailo ale tunga maua manoa. Wale oia itoe oia nala eya. Wale oine oia e uata soi fuamai. Eta la lele mo oe. Eta la lele mo au. Wailo ale tunga maua manoa. Wale oia itoe oia nala eya. Wale oine oia e uata soi fuamai. Eta la lele mo oe. Eta la lele mo au. Eta la lele mo oe. Eta la lele mo au. Ia lea tuina tuile. Tina ya tusi ia na te sabia se talo. Ia mo tātou proklame foi. Am teina le nei fiafi. Tātou talo. Nganga pe ia o mātou suasuani sisi. Mātou whataisia lawa fio le nei fiafi. Se e fio mai tama, se e whamanuia le mātou nei proklame. Le li e whamanuia mai oe a te ima ua. La lawa aina lo fina ngalo le nei pō tama. Na ia whaapea o na o atu le li e lau upu i tulu inga i fio le nei lalo langi. Sala lau atu ia ina i o mātou tangata Samoa o malawa tama o e malama lama i la mātou ngangana. Mātou titalo i lau o fio tamata i to olua i mā ua. Maloa nganga pa ia le nei a fiafi te e suasoni mai o mama fufau. E te whaamatala loto e te mai le poto le malama lama ia te i mā ua. Mā te moli mawatu le li e lau upu i lunga o le nei upenga te whailangi tama ina ia langona e tangata umalili e le fina ngalo lawa fio wha umai oe whamania fo ili whaalongolonga so mātou atunu o Samoa tama whaalongolonga mai nei a fiafi ia tuma watu i lawa fio levi inga pe a mai ele nei porkalame ono lo suafa Yesu ala tuaile maa watatalo amene. Amene. Ia ile suafa manu malolo tātou i whaolo Yesu e whawhira ima whatalo whatuai. Ile tala whauto sunga i whawhiringa mauna tu whatua. Ia pole au whainga wenga pa ia fo ia le atua.
so se fata fai taulanga o lo whapea o nau tu osi taulangai fatal fantu ia te utole ne fiafi fasa songo pa ia fo ia si o tātou tino nei ta mama nei tina mātua whelava o maua mai ele nei fasa launga ia nei football kalami fatal fantu ia te oe a lo lava soi fo maua ma lo le langi mama e le mwhai fo ona whangaro ina i le fatalo fale ne fiafi ia le pa ia fo o lau missionary ia po leo fai evilia leo apostolo ina tofo yo lo fapea ona tala ile fina ngalo le tua so stiute ma so se tona vine o lo fapea no to ngalo ya e fatal fatu ya to malo ngalo malo fai faiba su fo su mai fa fenga ia se mato fai au lo fapea ona tala fo nta to poi mai nei faiba o lo fapea na tawalo ile sa ma le sa ia fatal fantu le sunga ia yava male fatua fo ia fo pa time ona o talo le ngata fo leo matua malolo malo le sunga ia fele male fatua fo ia felila fonti ia fa felo ia tu ia te ua le me fiafi te tonu lava le loto male nganga o la ua tapo inga mala tu tapo inga ia leo lo fa pe ona fo la monu ai ia tulanga fo ti unga le aso ia le mfai fon fanga lo ina le also for the Carpenter's House in Stokes Valley. Lo fa pe for matu so ta au ala for ile uso for ya so alo lo fa pe matu ngal fatas. Fa felo ya tu to di so fa manu malo Yesu Kristo ta to fa ola. Yesu fa sunga fa fenga ya fiu ya mal fa tu ya ana se pele. Le kilani fa tan fa tu le ne fiaf. Malo le sai malo for ile. To tu ile tu mo non finalo. Le mfen fanga lo ina le sunga fo I faton wol tatu wala tanei le sunga Mike Bretta mis fo lo faltua fa time mo ngabenga le atina ina fo le tu tino walta la ina o finalo le tu ye nga le yo le tu ya te oe mo per poto mla tamai ye wan fa fo ino tu te favor yo company fo ima ila to lo sponsors ina le tatu por kalam fa tai lo tu lang so singa venga le to te faia ya lo tawia le tu ala to na venga ya le nei tu la fia ya ole ata tu sabat ya tu mo sina mta po ta pena ya wa fo ile ta to por kalame ya mase fa so fo I fa le nganga ile nei fo ya fia ole sapat pa ya fo le ya le uta to o dia manuia ya le nei fo ya sala no go nei fo masina ole tatu tu si fai tau la mo mai le tu si matayo ino no ta pu luas fu valu ya al fai pula es fu mal valu anga ya tu fai pu luas fu ya o na le amo wai nei ma fo I tanto te tala no ya le ne fiafi matayo luas fu valu fai pu fu mal valu ya anga ya tu fai pu luas fu ya la tu ina tu le tina ya tu sina te fai tau ina tanto tu fai tau ne fiafi ya fa fo mai fai tau ina la fio pa ia le li una maliwa nei leo Yesu o fetala ya tu ya te ilato o fa pe atu o tu ina mai ia te au le pule o malava I le langi ma le lalulangi o le nei yo te o atu fainu o malava maso papa patiso atu ya te ilato le sua fortama ma le atali ma le nganga pa ia yo to watu ya te ilato ia tausi me uma wa o fa ya tuai ya te oto fa auta foi o te ya te oto ya so umalava e o lava ile ngata anga o le lalolangi amene ben ya fa mo le tu sama fa tawina la na fio pa ia ya te pelvi inga nei mas o mai o fa va lava amene ole manatu fa autu ya se la ngona foi mas fe savali mo tato le ne fia fa tuina fa pe au tato o ave fe au le tala le o tato o ave fe au le tala le wa mo fa ngo ina le nei mata upu o le Great Commission o lona winga o se samali pito isili lona taua o le toi soifu mai o Yesu mai le oti mai e fa to ila loina ai le malosi o le tunga mau ya pe ona tusia ile momoko nito lon ta pe sulima fa pe lima suma lima fe mai le oti fe o ya ilo tui
le tunga mau e o feo iai lo manu mano. O ina mantua e wha mausa li iai le wha o la tanga na tapena ina e le tua mo le lalo langi ang sala. I le momofu kornito e suma lima pe suma whana o lo whape mai. A whai fōi ua le toi whatu ina mai ke riso. Po ua whalea o ngā la mātou tala. Nono winga o whamtalanga le a Paulo ana leise toi tu. Se manue leise tala le le. Hallelujah. Ole polo ingala lea Yesu e pe ona yai tanto mata upu le nei fiafi. O se polo inga fa auro na tu usao mai lava mai fofonga o tanto le. E uia o lea na langona ana longo ina yonso. Ai ole ngaluenga ta la i lea le auso. Lea wo o mai ya te tanto. O la tanto mata fa yoi. O i tanto uma e te taua o na ve tātou mai e tā lai e whina ngalo le tu. Po i tātou o talia Yesu Kiriso e vea mali in whaola. O tātou mori mawina atu leo Yesu. O le tau wha tātou le nao se amatanga o tātou mta upu le ne fiafi. Ia te le roi e te nāpo le asau whasoa. Ne? Ia, aleluia. Biele ia e sa o le ala so no anga me yung pe ona e tala fo ya matanga tau e mana tu fo yo le au so mala la tu ngaluenga fa tala ile sa fai le fai yo no tatu mawal fa o tanga e wo o mai ya te tatu le fa o tanga le li le o tatu le o ta u ai tatu o fa na o le tua ina o tatu talia Yesu Kiriso e avea ma li ima faola yo tatu o langa le e fai mai le tusia a Ioane mo fai po suma lua a o lato uma o e na talia o ia ma fatu atua ilo na swafa na ia avatu iai o lea manuia ia avea i lato ma whanau a lea tua amen praise the Lord ia o sa o popotula na hallelujah Untua la a ta ulol whanau e ono tofi tono le ai so se fa na wa ve o ia masuli lo no inga ta o suli e ia lo na tofi mo lo tu te tau ave tono lo na inga o la lo tu te tau ave o ia le nana te tau ave ina ia pe na te tau ave ina me sina ia lo na inga ale wa mo moli melinga wenga fa na we ton fa o e wala tu talia Yesu Kiriso ave mali imfaola o la tu ngal wen fa o le tala i leo Yesu Kiriso. Amen. Awa wasuli tato wasuli fatasi maya. Ina ia ti ngā fatasi maya. Na fa mai le fa yunga o le mta upule na, o le fa upule na. Ina ia fa manu ya ina fo i tato fatasi maya. Amen. Nono winga la, e fōringa mai a fa pēa le se tanga te tala. Nono winga i le mwhai on fa lau tele i tato le malo le tua. Pe famile Roma fulu alo na fa upasuma fa. Pe fa pe fea na lanto fa tua ile wala tu le fa longo atu ia. Pe fa pe fe fo i ona lanto fa longo atu pe ale ai se tala yatu. Olona winga. Ole ia ile tatu ngalwe. E te tau ona fai i tatou matangata e tala ili finangalo le tu. O tatou talia ina lao Yesu Kiriso. O tatou matafa yoi. Tatou te oe tala yatu Yesu Kiriso. O ia na maliu. O ia na toitu. Na ofo ina mailo na soifua. E faola i nai i tatou o tangata sana. O le tatou le pito la. Le la wa au mai ele nei sa vali fo mo tatou e pe ona tala no atu foi. O ia po le Great Commission ia po se polo inga fa aulo tatou te tau avenga. Ia o la tatou matata po la tatou matafa yoi. Ia o le tatou o le tala i fina ngalo le. Yes, amen. O le tatou au tūle nai pe ona avatu le ne fiafi o tatou o ave fe au o Yesu Kiriso. Ia po o tatou o sa vali a Yesu Kiriso. Fa mai le tatou mata upu ina o felo a Yesu malona o so o e to se fulu matas. Fa mai wala to i lo o ia ona lato wifo mai le ia te ia. Mana ia tele le vainga le. Wala to wifo mai ia te ia. O le ifo atu le au so o ia Yesu Kiriso.
o le whaali e tu leo le lātou whaaloalo. Wa lātou tali sa paia le ngaruenga whita na whaatino ina Yesu. E mawhai ana whaupuina i le tātou ngangana i upu masani o taimi whapea. A wa o lea whato a whailoa i leo le au soo mai Yesu. Talu mai na soifua mai Yesu. Mai e wot. Se taimi mua lea o whaafsanga i e. E mwhaila ona whapea i tātou whaupunga pe atu mai. Ana whapea o sa moa le tupuai. Se manu tātou te whapea atu i a Yesu se ua malo tali tenga. Malo whai o whai. Lea ua e whati ti e mātou i masalafa. Aisea, o ai mātou o tangata na sala we manatu mai. Se ua malie matai wa ai. Se ua malie le loto o male ngana. Whawhetai i lo toto lea na whamaringina. I lunga o le sātou. Lea ua mā ngalo ai i mātou. Whawhetai i o whalavalava. Lea ua o mālo loai. A tono la ngona i e tutupu le taimi lea. Lea nga o lea whato a whawhesanga i leo Yesu mono na uso. Taimi mo mua. Talu mai o na soifua mai Yesu na ye woti. E uia ina yai tangata o lo ta o mai. Sa yai fo inisi na masau salo. A tono leo masau salo lai whapea ai. Pea ngau Yesu leo. Ai le ima whaina ta ofia i. Le watu al molimau. O le si vaenga na tupu i le taimi lea. E anu le tala lea ua toe tu Yesu. Ala fu ka milo ai le si pito le si foi tala le au staulanga matangata. Ma le silio o Israelu fa mai wala to wo wa vatu tupe tangata. Ta watu ya te ilato. Fa mai na o mai le au so o wanga oi le tino Yesu. O le ana wo fa tasi tala ye lua. Ai sale mo fa yo na tinei ai. Le anu le tala le le. Ua toe tu Yesu. Hallelujah. Le roi fe tala ngala Yesu. Pe ona yeli tantum tau. Fa mai tala ngala Yesu. Wa to ina mai ya ta le pule umalava. Ile langi male la langi. O le pule. O se matupa la pala lea na toina mai le langi mo Yesu. Po o mo Yesu Keriso. Ma o le manu lau ti fo i lea o le finangalo le tua. Ina ia o le wha o le tanga ma le tala le lei. Ina uma matangata umalava o le lalang. O le pule fo i lea na tu ina atu Yesu i lona au soo. La tau te o ai e whai no umalava maso. Atala noa i le pule e se le pule le sa tu ia atamu. O le pule le na tu ia atamu e ngata ia atamu me ola o manu vai wha me umana e vai oe. Manu fetolofi o la au le vao. O mea na e ngata ia o pule. A le pule Yesu. E andu ai wha au au e le muta. A umona ta watu i le isi tangata le tala lei. Alu watu na tangata ta watu i le isi tangata le tala lei. Maru watu o lava se ia o a ile mataanga. O le pule ele mawhai o na ngata. Hallelujah. Whamaila le vaenga mo mua o le tātou whasoa le nea fiafi. Iau tau o atu e whai nuu umalava maso. O atu e whai nuu umalava maso. O le vaenga mo mua lava lea o loo whai ma whaafita auli. Ma o loo whaavatu ia e fo i ngā ruenga tāna ai. O lea, o atu. O le tau sā i lia o ni tangata e o atu. E o atu e whai ngā ruenga tāna. E iai fo i ni mafuanga. Ua whai pēa ma alo whanga. O le tangata e le ma whai ai o na nau e tāna i Yesu. Hallelujah. Vaenga ia e iei ni mafuanga. E ma whai fo tātou matamata iai. O mautalia Yesu.
e vea mali i mfaola a o fenga tana lu tala Yesu i listangata pe ona foi mai tala Yesu e pe ona mo fu e auto ye fa pe na foi no tongo o fu e na al no to o mo wa ta to fa tanga no fo ya le ma fa tanga a o ani mafu anga o lo o tau fia ai li tangata e o watu e tala ia tu fina ngalo le pe ona fai atu o le vai mo mo o atu e fai no malama so al mele fai ta e le ni se atu o lo tau sa ili tangata e watu e fai ngalo na tala hallelujah ese tu atu se o to lo fa pe por a foi sana fa so ele ne fia hallelujah ele ya mana ele le vai ngale o e mana tu foi la ave e tsaimi e manatu foi le tangata o hi o le tangata fata va e tilo le tangata ilo na fata va vai foi la ia mose pe foi o tala ia mose feta le atu le atu ia mose alu e kupita mai lo no e fai mel tala mose e lo fa mai le o le tangata ile ilo fai la uma wale matala lo mutu wale matala fo lo fai vanata wale soto fa lo na mata o pesfulu fai mai foi lo fai o e suma lua fai atu le atu ya mose oi na fai mutu tangata alu e o mai lo nu o te fai o te fa atasi malo mutu o te o atu fo ia te oile upo te tautala amen le samuel ne fiafi o le taimi e te alu atu e fai lenga luenga whaatalai. Se whaangangana le li ilo funga. E whaangangana le li ilo mutu ma lo funga. E te watu e ia le upo e te tautalai. A wate papole. Praise the Lord. O le naite lua o whaatasi ma le li. E whailo na finangalo. Ia o sa o whaupopo atu lewa iong. Praise the Lord. Hallelujah. Mana ia manatu. Manatu whaatau whaalawa i ta ue e ati ta. Tilo e. Ola ngona na le tau fio ta ue te apolo. Amen. Ele o mana o te apolo e le whawhia. Yes. Hallelujah. Tu watu ya le te apolo le na mawhau ya te ta ua. Whamai, awa jalu. Awa jalu. Na e alu o le halau kala e whaikangaka. Yes. Na le ngana i fwoi mose. A walu lai o ia kupito le halau kala e whai o. Whamai ia le tua ia mose. Alu le la o watu ia te upu te utala. Praise the Lord. Amen. O la ngona vai na leo lo puni tia i whaotanga lele. Yes, God. O lo tau fiofi ai li tangata wa ia talia ina i whaotanga. Yes. Nana whamai o te leilo te utala. Wala au fo ile tua ia i ormia, whamai o ormia wana o astama titi. Te leilo te utala, whamai tala le tua le o au. Na o whaia oe, na o whiwhiria oe, na o tofia oe. Amen. Praise God. Hallelujah. O tātou na whaia i tātou le tua i el mafuanga. Praise the Lord. Tātou te oe whainu umalawa maso. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Amen. Mana ian manatu mo hua le na. O tātou manatu ane lawa i tātou. O i tātou o tangata whatofa. Ua ne ngalo ia te oe. E whao ngai le tua mea vai vai. Yes, God. Wha mai nai mea malus. Yes. Hallelujah. Amen. O le alo whatau waa. O le alo le ilo tau tala. Ai te te iro vai atu ua ngausia se la au malosi po stangata maloto malosi. Ona o sau upu na e mo modi ai ala i te whautanga leli. Amen. Hallelujah. O le vaengalo na lua. E ma fai fo i ona tawhio fia e taua. Mo tātou manatu ane. O tātou o tangata sala. Yes. Amen. O le si le vaenga le o lo whaavatu ia ai le tangata e alu e tala. Leanga ua manatu le tangata o ia o le tangata sala. A whai lea o tala mona ia. O le ale au ngā le maliu Yesu. Yes. Amen. Praise God. Hallelujah. E sa o ta ua o tangata sala.
ai o ne ngalo ya cho e fa mai mo Petero lua lon fa upo e lusufa o lena aveina e ia lava tatou sala I lona lava tino I lunga o le laau ina ia te o tou manga sala o lona winga ua uma ona fa mangalo ina I taua paua o le nei o le talia o le rio Yesu Keriso e avea mali I mafaola tu la I rola ia saungi o le tala I tala manatu o ne lava tangata ia o ia o le tangata na sa o le asau fa so isi vainga tifia fa popo tatu praise the Lord manatu le ne a faila lewa manatu anele tangata o ia o tangata sala e mfaifo ila ona vala au e pe ona vala au isai e sawa lea e ta wale isai e ono fai po lima fa mai awe wa unei o le tangata la motu leanga o le tau tinonga le na le perfecta vai unga o ia mauti noa le leia o ia o le tangata sala ai fai mai na umalona fa mamaina lena saule se rafi male malalaola tu ulungutu fai mai o fa mamaina umalona fa mamaina isaia fa pe fololo na loto o wa ule nei ina a wina tua selmana ya praise the Lord hallelujah wa joa le loto isaia lui ta la ifina ngalo le ali amen praise the Lord hallelujah hallelujah manatu wa jato tanga sala a le wata oto yo tanto runga fa manga longa ale tu ala I toto Yesu Keriso praise the Lord mana ya foi te mino felo ya Yesu ma tama Petero nungol va mata Petero ile va venga ile tele le au mau ile penga au umalo na mala lama ile sik na mau ai no fatino Yesu le va venga fai mai lo ma Petero le ali ie ina ma liu e se tu ya awa o le tanga sa o manatu ne lava Petero ia o ia lava o le tanga sala o le me pito siri le na taua ia tai lo ina o taua o tanga sala o le anga sala le o le ha wala o le pongai le o le fio mai o Yesu e maliu fa mangalo fa mangalo le la o uma maliu o Yesu wa uma no malingi lo na toto wa uma ona totongi la tanga hallelujah le la o tau o mai loi le si step o le olanga ta lia o Yesu Keriso e ve mali in faola ia na move on lo la ia hallelujah tatou sabali vali lo la ia e tatou te oe fai le fina ngalo le tua amen ia o le si vai ngo le tatou mata upu fai mai ia fai no u malava maso fai no u malava maso na wina mo Yesu no au so o tala ia o le I maliu la le o Yesu o le tala ingala le o pe fo le se trial fo le ale au so ona fai ona o le lato wa itala ingale le na o itala mo la tala tamai malola ina sala moia o le lato wa itala ingala le pe o le tala ingale sa tu u ye Yesu le vanoa e pe o fata ia ile lato o langa tala lato te langona I o hani langona o le meta o le tala wa uma foi o fata atia ma fata ia Yesu ia tu langa uma o pe fa fe no o tala wa uma fai le o nga Yesu o lo le o so hallelujah o le onga la le na o tonu la vai o le loko la to o Jerusalem fa mai au to te ui se ala onu ese au foi to te atu se ayo Samaria ai le lei o na o to atu I ma moe o le ainga o Israel o le lo na lo mo le Mateo sepulu fa o pe lima ma fa o pe ono mata le ai na o tonu la vai o le loto I fale o Israel le sa tu li ai au so o a mataila to talaina ono le taimi le o le ala tu te fa sanga I le tino ma Yesu le sa fa tatala no ia Yesu o tawa o
ma moyo le aingo Israel o le loa. Hallelujah. Al temila le ina o te tu mai Yesu le wa vatu ai la le maula le pe un tatu tatala no yai po sa vali le pe na mai mo tatu. O le temile o te tu mai Yesu na ye woti. Le wa ye awina tu loa lo na uso. I tu atu o le li o leo Israel. Le wa fa so po lia lo le lo lang uma. E ta la yai le tala le. Ina ia fai no uma lava maso. Hallelujah. Ia fai no uma lava maso. Ya tu se so fa popo le bai fa mo. Amen. Hallelujah. O te loa le o tonu lava ta o le au tu le o le lofa tu no le tu na lai ona maliu Yesu Keriso ina ia fa ola ina la lang pe lava o tatou mau masani na ile yo ane tolu fai o pues fuma leono wa fa pe lava ona lo fa mai o le tu la langi wa ia au mai ai lo na tali e to tasi ina ia le fano se tasi fa tu ia te ia maua e ia leo lai fa va o le misiona le tua na awina mai ai lo na lo ina ia fa tala le ina le la langi ma ia fa alau te leina lo na malo presa lo e ala le fa olaina wa nganga o tangata o le ala wa ta o atu ile le tatala noanga ile o langa ta la o te tele tonu vai unga so senga luenga le leila vai te faya e ta o ile swa fo le ali praise the Lord o lo wa lo fa tu so se tangata o lo fa fanga ye o lo fia ai o se tangata o le se tu pete fo ai o le ngata fo ile o lo te talo mo fa malo longa se tangata mai o lau mo li maule na elenga o lungo le TV po o lungo le tio po lo walu fa missionary fa evangelia whatever you do that's your mission o lau missiona le na wa ma fona e fayanga luenga le lene ia ona o lo wa lo fa ile tua ona o lo wa lo fa ya Yesu lo wali o ya on mena wal ma foi ona e lo fa ni tangata po fa fanga whatever fia ai fia fenu fia mana ona tupe o lo misiona na ona o lete alu o lo ta o le swa fo Yesu I launga luenga le o lo fa ya praise the Lord pe o se sina hallelujah praise the Lord wa lava nga luenga le o lo ta fa yes God le mau wan tau yesa lana o lai te fia mo Yesu hallelujah se fo ia a wala o sa bali tatu te fa ai loa Yesu Keriso la amen ele ngata fo ia tatu tala yatu ya tatu wa mio lana mulia e ona tatu tala no antu tangata ya e mo fai tau ina tatu tangata o le tatu wa hallelujah tatu sa le vale tu desi vai no tatu ta upu vai mai io topa patiso ile suafa o le tama male atali male nganga pa ia hallelujah le wo fai no umala mso fai no umala mso io topa patiso antu ile suafa o le tama male atali male nganga pa ia a fai o le ua au tasi fa tasi ai nga tua il papa tisoino se tasi ua talia ina le fautang o lono winga o lo fa ai loa mai I Yesu le te leo le sotanga malita uotele o le papa tisonga I le olanga fa le nganga o le tangata po le fa tofu ina o le tangata I le bai lo taua I le Roma e ono no fa upe fa le taua tele o le papa tisonga Fai mai o le nei o te tanu whaatasi tātou mai I lona maliu. Ina ia tātou sāwa vali le ona toi fuata ina. Pei ona toi whaatu ina mai o Keriso na ie woti. I le mana o le tamā. O lo tāua fo I le tusi o le momo pe teru. Tāu pe toru o lona whai upo I luasu tasi. Fai mai o le papatisonga po o le whaatofu ina I le vai. E le o le whaate e se ina o le ele o le tino. A o le tali le loto fua te ifo le lei I le tua, I le toi tu mai o Yesu Keriso. O lona winga, e ta tau maono mea le papatisoina o le tangata, po o le whaatofu fo I le vai, o le papatisonga e tusa ma le polo inga Yesu Keriso. A tato mata iai o le ua whao ngā Yesu, o sua whae e toru e papatiso o le tangata. Sua whao tamā,
le alo male nganga pa ia o I tatou te iloa e leo se mele titil papatisonga e le mawhai fo i o tatou manatu mama I le papatisoina o tangata o le tangata ua talia ina Yesu Keriso e vea mani I mwhaola wai umalona papatisoina le vai sa ili loa le papatisonga ale nganga pa ia hallelujah lona winga e taua tele le papatiso o le whaatofu le vai o tangata ua tatanua ina lona tangata tuai a ua whaatulai mai o i o le tangata fo hallelujah sa vali ai lea I le ola to e fuataina praise God na fa mai e le o le whaate e seina e le nga o se ka ele le vai ia po o le whaate e seina o le ele o le tino a o le tali le loto fuate ifo le lei I le tua amen ia o le sina vaenga ia le o tatou sabe vali atu I vaenga le o whapea ia o toua o atu ia o toua o atu ia te ila tou ia tausi I mea uma wa o whai atu wai ia te o tou hallelujah pe ona o whai atu le amatanga o le ngaluenga lea ma le pule lea na tu mai a Yesu e le mawhai o na ngata le ngaluenga tālai le ua au mai a Yesu ia te tātou le pule tātou te oai o le ngaluenga e whaawau e whaawau pea o le ala le mea tau o le o toua o atu ia te ila tou ia tausi I mea uma o whai atua ia te o tou o le vaenga lea o lo whaamalo sia e fo ia Yesu o le ngaluenga tālai e whaawau e le muta o le au ngā lea o le o le le ia te ila tou ua talia ina le wha o le tanga la tou te o e whai la tou te o fo I toi tālai atu I nisi fo I la tou te le I loa le tala le ia le tua ma lana wha o le tanga ma wha au o pea se ia o lava I lona toi fio wha lo mai hallelujah no fua ina mai e Yesu e whapea fo I le tātou ngaruenga o le toi o fo inatu le ala o tātou o ea o tangata e peo na wha longo le afiafi ma le afiafi fo I tulanga o tātou porkalame a whai o na wa e wha longo mai wa e langona I loto wa tau na talia Yesu Keriso e vea mali ma whaola ia uma lea ia talia le tatalo o le whaolatanga uma le whai tatalo o le whaolatanga vatu fo I leo apoapo inga o apoapo inga na lea o lo ta ua o nia o ngane na o le tangata whato a whanau fo inga pe whawhiwhea o na savali e tau avelo na o langa whaola inga hallelujah a uma o na whaola ina aluatu I le vai o le papatisonga uma le vai o le papatisonga whaso solo lola na ngaruenga whapena I lava o na alu o malamalama uma fo I leo o I whai e lisi tangata o na whapena lava leo na whaau wau e pēle ngaruenga e le ma whai o na muta le ngaruenga whatala hallelujah praise God o le whasi si unga o le mata upu o lo iaise polo misi a Yesu polo misi la Yesu o lo whape mai whauta foi o te iate o tau yaso umalava e o lava I le ngata anga o le lalolangi o iyo lo polo misi a Yesu I lona au soo o le a fio I le langi a e fio ifo le nganga pa ia o ia lea e fesoa soani ia te ila tau o lo taua le ngaluenga mo mua lona wha upo e wha ia letu ua Yerusalema a ia whaatali I le mea na fola ina I le tama whai upo e valu a e maua e utau le mana pe a fio ifo le nganga pa ia I lunga ia te utau e whai fo I utau ma mori mau ia te au I Yerusalema ma Yutaya umalava ma Samaria e o lava I le tu inga le lolangi na sila fia le leia Yesu le whainga tāo le ngaluenga whatala whai mai e inosia ona o lona ingoa whai mai e sawa ina ma fasiotia ona o le suafa o Yesu Keriso peia o la Yesu o te au ina atu o tau e pei o ma moe le vauluko o lona winga
e le mawhai e lona au so o se metas. Pe au noa ma le mana o le anganga pa ia. O le mafuanga lea o le polomisi muli e Yesu i lona au so. O te iate o to, iaso o malama, e o lava i le ngata anga o le laula. Le mawhai a ona tau whai e sa mea. E o mai a teimi le ia te tatou. O le malusi anga fo i lea lo mawhai e tatou tala noa. Le anga o lewa ia te tatou le mana o le anganga pa ia. O le mafuanga fo i lea mawhai ona toa lo loto e te ale tala. Ona o lewa ia te ohe le mana o le anganga pa ia. Hallelujah. So se vaenga e tatou te whaia. To tonu le tatou misiona. Pe ona tu ina mai ma wha tonu ina e tatou. Tatou te le ma whaia se metas. Pe au noa ma le anganga pa ia. A o i fo i o loo wha mauti noa ma iai Yesu. O loo iai a Yesu i tonu. O loo tolo toi Yesu. Leanga o lona nganga. O loo suitu langa iai Yesu i tino ne. Lea o loo polo misi ma iai Yesu. O te ia te utou. Ia so umai o ni ngatanga. E uia ina o ti wha maturo leo so. O i fo i le na leina le pala ai le ia tangata leo so. E va ai atua o le mea hoti ai alua. E le ima whai ona lātou toi te eisa. Ona o la ua ia te i lātou le mana. Lātou te whai ai ngā rwena. Praise God. Se tu na tu le. Tina po a foi sana fa so ai. Wa le tau fai wi tu langa o tatu ta pu ne fe. Praise the Lord. Le si vai nga ve unga le o te tau fie fa so atu ai. O le tape ona e ta o le taimi wa te a. O le tatu wa mio a ia. E mulia e ta le tatu nga luenga tala ai. E mua I loa mai tatu ma le tatu wa mio ta ngata lolang a ia. Fa te ingola utala a fai o se tangata o te whaalia o te ngutuoso o te whaamaualunga o te whaamisa tono le whalwhainga luenga ea ai o lo se so o la o te tala ia te tangata le whalwhainga luenga po le pule ia o ai la tangata o le anga wa I mailona loto matalia le tala inga le whai ati ona o la wa mua la wa lato I loa la wa amio le se amio le lei ea praise the Lord o tu sa o lewa wa o ta uvalea le suafa o le ima le whaortanga ea lona winga la e tatau ona teu ia le leila wa amio ea praise the Lord e tatau ona o ina mua la wa amio le anga le fai mai la unga Yesu le tusina mata yo lima fai pesurono fai mai o teu le mana malama lo langi o teu praise the Lord susulu atu le mana malama le tangata le tato wa amio awale tutua le la mepa matu I lalo le mea fua saito ai tu I lungo le tu ngala mepa ina ia fa apeo na susulu atu pe popula atu lo o teu mana malama tangata. Praise the Lord. Na fo yolo ta uele fai upe fast food man fai mai. O le nei ia ato atua ona le lei o la o tau amio e pei o lo o tau ta ma o le langi. E ato atua ona le lei o ia. E talia ngō fia tangata la langi le tatou savali. Praise the Lord. Pe ava ai mai le tatou amio ea. Praise the Lord. Ia o sa le na toi fa apopo atu tamata. Upu wa yungo fa aftai lava malava noa. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Mo tato tangata tala. Me fui la lea e pe ona e sau no o tina. E au I fo I ona fai te tato o tangu o tangata o talia Yesu te iso e ve man fao. Langa fai mai o tato tusi fai tau o la. A sasi le tato wa mio. E le ta ua o tato mo. Yes. Sino fai mai fo kama o kalia Yesu. Pe mai fo le tama o fao tanga. Pe ona e tala no fo le ne fiafi. Le hao I fo ia te tanto. Ia o tanto I loa na tau ave le mamalo Yesu o lo ia te tanto. Yes, God. O filifilia I tanto. O I tanto o tangata. Anga sala tangata sa le loa I le loto le anga sala. A ua manatu mai le tua ia te tanto. Fai mai ua fai ai I tanto masuli. Ina ia tato ti ngā whatasi ma keriso. Le ngata ia ti ngā whatasi I tato ma keriso. A ia whaamanu ia ina whatasi I tato ma ia. O le tato ti ngā ai lane. O lo wa tapena ina e le tua.
le ola e whaapapau mo tatou. Nai pia ona mo mau mai ai le Ioane tolu whai upasuma le ono e pia na tatou tauloto ina i le aso mai aso. Ina ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia. A ia maua e ia le ola e whaapapau. O le tausi usi unga le nā o le savalinga. O le tausi usi unga le nā o le tausi nionga. O le ola e whaapapau. Ai o le tua le na ia au mai ia le lana whaotanga le lalulangi. Langa iai lo na mana onga. Ina ia sauwhanga le tangata i le ola e whaapapau. Amen. O ai lai lātou e whai mo i lātou le ola e whaapapau. O i lātou o e watalia Yesu Keriso. Ma whaatua tua i lona suafa. O i lātou ia e whai mo i lātou pe a whai. Tātou te tū mau e o ai ngata. Hallelujah. O le savali mo i tātou le neia fiafi wana se toe wha manatu. Wana se toe whawhangu ia te tā ua. O tā ua o tangata ua vea ma tangata e tā lai le finangalo le atua. Wana o se toe whawhangu ia te tā ua. O fea o se vaenga e peo na tā ua le savali le neia fiafi o loo pona tia ai le tā ua unanga ma le tā savali nga e tā lai le finangalo le atua. A whai o lo tā manatu whatau waa. Lea o tātou whalongolongo le nea fiafi o toi whamalosi mai le upo le atua mo i tātou. Whai mai le atua ia mo se alu o te watu ia te oi upo i te tautalai. A whai o le tātou manatu o le tangata ngasala i tātou. Whai mai e so ia peteru o le aso nei o te le toe. E le toe ta ua oe o se whaiwhaiva. A o te ta ua oe te whaiwhaiva mo tangata. O oe te sa ilia nganga. Praise God. O le tātou sa vali le neia fiafi. O i tātou o sa vali e Keriso. O i tātou o ave whiau. O le polo misi le nana mai mo i tātou. A whai tātou te whaia lona whingalo. Tātou te oe tā lai. Maua ni ngana. Tāpena ina fo i le tua pale mo oe maa. Tātou te le ngāru due fua le ngāru e ngā le tua. O lo ua sao nia e le tua le pale. Mo le na te maua le nganga ma whaola ina le nganga. Ua tāpena ina e le tua le pale mo. E Yesu Keriso le pale mo. Hallelujah. Tātou sa vali le nai le fiafi. Tātou wha mālus. Iai alu tāu iai vaenga e pona tia ai le tā sa vali. E wani ngalo ia te tāua. A whaina ma whaia Yesu na tau ave sa tauro. E sian meo le awhinga tā ia te tāua na tau ave le tā lai e na o na tau atu. Praise God. Amen. Sa valina mo tātou le nea fiafi. A whai o le asa o whaafonga mai le nea fiafi. Mo e nau fo ilo loto e toi whaafou le lua maafutanga ma le tua ma Yesu. Mo yeise manatu whaavai ia te oe. Praise God. Le o toi musu atu le upo Yesu mo oe le nea fiafi. Toi tui runga. Toi savali. Whaau le talai atu le whaotanga le tua. E ia talo le whaotanga o le amatanga lava leo le o langa whaafowina o le tangata. O le tatala ina atu leo lo loto e vea i oe ma. E vea i oe ma au ona e vea i oe ma tangata e tau tua i le tua. Ma tangata e vea Yesu Keriso e vea mali i ma whaola i lo soifua. O le amatanga lava le nao le o langa ma savalinga wha le nganga. A whai e te mana o e whai te talo leo le whaotanga. E le ma whai na alu loa le nei o manoa le nei fiafi. Na atu ina atu le manoa le nei. Si mai foi lo ao pe a whai e te mana o e te lia te talo le whaotanga. Ia ma te fia e whai te talo le mo oe. Na atu ina atu le tina. Ia na te whaopuina le talo le whaotanga mo oe. Se tasi o mana o mia te talo le nei fiafi. Praise the Lord. Ia ia la e whaatai mai upo te talo. Praise the Lord. Ia whaatai tele lava Yesu. Whaatai tele lava Yesu. Wa o ilo nei. Wa o lava o le tangata ngasala. Ma wa o mautino a foi. O mautino a foi. Wa na o oe lava Yesu. Na oe lava Yesu. E te mawhai. O na whaamangalo ia uangasala o malava. Whaamangalo ia uangasala. Ma o le terminator ma. O te tatala ina atuailo unei loto. Ina ia e a fio ma iai. Ma ia e a fio tu mawai. Ma ia e whaialo unei o langa. O se o langa e manu malomo o Yesu.
ia vi ia oe whaavavau lava. Amen. Tama pa ia e mātou te vi ia ma whaafitai la wafio nei tu la fiafi. Whaafitai te le lava tama ona o lau whanau. Oe na tatala ino la tau fina ngalo mo la tau lotu nei a fiafi. Ina ia talia oe le li o leo la e vea mali ima whaaola yo la tau molanga. Mātou te talo e tu ina atu i la tau yo au tama. Iau whaamanuianga tama. Ia tau whaaua i lunga ia te i la tau le li ieu manuia. Manuia i le tino e sili manuia whaaleanganga tama. Awa lavalo la tau soifua au auna mo la wafio. Whaamanuia ia te i la tau malava tama. Oe fo e ua. Toi whaafowina le mawhitanga ma la wafio le li ia iai le manuia o la wafio ia whaamalo sia pelo na loto tama e au auna tama e sauni tama e ta lai lau whaolatanga lo mātou atua e peila wafo i ono la tau ta lia le nei a fiafi le li ia whaapela wafo i ono la tau toi whaasoa atu inisi tangata le li ia lau whaolatanga ina ia avea i la tau uma o ni tangata o lo malo tama whaamanuia o e tama i lau whanau o ina talia ina lau bala aule nei a fiafi. Ona o lo lava suafa Yesu Keriso wala tuaila mātou te talo. Amen. Praise the Lord. Amen. Ia. Amen. O vaenga nei e whaamalusia i pelo soifua au na praise the Lord. O le vaenga mua mofto anga whaitau lau tuspa ia. Praise the Lord. Hallelujah. O le whaitau lau tuspa ia o lo o whetalai mai aile atua. Ia te oi. Praise the Lord. Vaenga lo na lua. O le to anga te talo. Tatalo le taeao, tatalo le afiafi, tatalo le alava le taimi whapena lava o le lua feso ta inga le na maloa li ia pe e to anga i whailau tatalo ia lo na tolu fia i moli mau Yesu pe lava fo i ona moli mau atu ma ua pe tala no atu ma ua po se si lava tangata moli mau atu le whaolatanga ia te oe ia fia fo i la oe ta watu le whaolatanga i le nā tangata i le isi tangata lea ua e taliaina. Praise the Lord. Ia vaenga lo na wha ia e tatau o na uia le vai al baptisonga pe o na tala noa ina nei a fiafi ia ma fia e ma futa whaatasi ma le au kerisiano ina ia whaamalo sia i pelo soifua au na mo le ali ia ma vai se fale sa o la talatane e te alu e te tapua ia ma fia whaatasi ai ma le au kerisiano. Praise the Lord. Ia o vaenga na e whaamalo sia i pelo soifua au na mo le ali. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ia le li. Ia o tātou ma tā pula nei a fiafi. Tau whinga fo na le. Soa tau mō Keriso i Wellington nei. Mori atua i se sāwali mō tātou. Ia o sāwali a ia o sāwali mō oi mao. Te whamanatu ia te oe leo langatala. Te whamanatu fo ia tau leo langatala. O whea lawa tate o iai. A wana i ngalo ia te tāua. O e iai la tānga ruenga o tau awe. O le tāla i ina leo. Suafo Yesu Keriso e vea Yesu e vea mali i whaola. I se tansi e le itali e ina whaotanga. Ia ai mō le nei taimi. Ia alofa tele lava mo si o tātou tunu. Whaftai tele lava ia te o tau fo i o lo whapeo na mai mo mai. Ia mai fo i ni komeni o le tātou pokalami. Ia e whamaruru watu. Ia tali atu le angelu lau komeni o na o lo pisi lungo le tātou. Ia leo iese taimi e tali atu e fo i. Ia ai o lo si la fia le atua la ngā whai. Ia au atu talo. Ia se hatu le tātou pokalami. Ina ia o atu i tele i loa. Po ai se tasi o whaatalitali mai fo i le nei sa vali. Ia ma whaolaina i fo i lona ngā. Ia whamanu ia tele lava le atua mo tātou. Ia au le au whawina le tātou mawhitanga i se talo. Lo mātou ta mai o le langi, mātou te toi whafo i ale vi inga i ati oe. O mātou mawhai o le tautala le ali ia o no le mana o lo ngā pa ia. Mātou te vi ia ila o fio o na le se noa le mana le. E le mawhai ai le tangata whatau wa o na whai se mea. Whafo i atua i ati oe le ngā ngā whaftai, lo soson mai. Manatu malangona e maisio lau whaunga i o mātou tangata. Le o whai wina manuia le whaasoa lau whana. Talo lava i alu male mana le ali ia lau upu. So te tasi a e whaalongolongo iai i wala le taimi mau aile nei sāwari. Ia ina le whaalongolongo i ala le ali ia i le mana o loo ngāngu pa i. Whamanuia le atua i ati mātou malava i le nei a fiafi. I le suafa manu malo Yesu Keriso o mātou te talo to nei. Amen. Amen. Whamanuia le atua o na suafa Yesu. Amen. Hallelujah. Whaasai fua.